Kơkuh lŏm kơ abih bang ană ƀôn sang, wơ̆t met wa khua mơtuan tar ƀar mơnuih lŏn ala. Dŏng hiăp pơhiăp hăng mơ̆ng Thái Lan anai. Anŭn kâo mă ču kơ Sơrnon, xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Anai pơdŏng blŭ đĭ kơ abih bang ayŏng adơi ta thâo krăn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hơdip. Mơ̆ng lŏn ala ta met wa khua mơtuan ta đưm đă ră hlâo, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, tơdah tơlơi ngă hmam tê, tơlơi rông dram gơnam. Dŏ hrŏng, dŏ alŏng. Găn areng ta, kơyâo pơtâo ta, hlô mơnơ̆ng ta, tơdah pơtliê tlâo ta, pơtâo čuah ta, mah ta. Rơnŭk trŭn, Yuan trŭn hrơi anai. Luč abih yơh, met wa khua mơtuan, ayŏng adơi. Mơi dŏ pơ anai, mơ̆ hling hlang rơngot hning yơh. Yua kơ anŭn ta lĕ, ta ƀuh ta hrơi pơ anai. Mơi hrơi pơ anai, mơi truh čar Thái anai, yua čar ta đưm đă ră hlâo yơh. Tơm dih amăng klŏng lan, ăk mơ̆. Prăk lĕ hĭ anŭn ƀu khĭn mă mơ̆, čar Thái anai. Anŭn ƀuh ayŏng adơi pơ klŏng lan, met wa, kơkuh neh hrơi, tơlơi khăp, tơlơi pap arăng, tơlơi mơdrŏng sah arăng, tơlơi rơgơi kơhnâo arăng, tơlơi arăng čeng thâo khăp thâo pi, arăng mơ̆ khua, mơ̆ kŏ, pin e, ƀôn sang arăng, yang ƀôn arăng. Ta anai, ia lăng ta abih mơ̆. Lăm lĕ kơ hlô mơnơ̆ng kơyâo pơtâo anŭn, abih laih. Ia lăng ƀôn sang abih mơ̆, rai mơ̆. Laih anŭn dram gơnam ta, ŭn nŭ ta, pơkă ƀơ̆ng war, dŏp mơ̆. Lăm lĕ yơh đưm lơ, đưm lơ ta năp mơ̆ hma, lui mơ̆ hma, lui dram gơnam ta, tơdah ŭn nŭ ta, hlô mơnơ̆ng ta, dŏ hrŏm ta, kăn areng ta lu. Anai ta ƀuh čroh hnoh ih ñu pư̆ mơ̆. Mơnuih mơnam ih ñu mă krư̆ mă pơdjai mơ̆. Met wa khua mơtuan ih. Thâo mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn, lĕ chống đối ñu, ñu lĕ krư̆ pơdjai mơ̆ ta. Ngăm ta lĕ đưm đă ră hlâo lŏn ala dŏ hrŏng, mơnuih mơnam ta dŏ lu. Tơlơi hơdip ta ƀơ̆ng huă lĕ anŭn, hơtuh thŭn đa. Yua kơ brơi kơ yă Puen, kơ yă Puen anŭn. Tha tơ wel kơ ƀung. Anŭn mơnuih, hĭ anai ta ƀuh ta mơnuih hĭ anŭn. 20 thŭn, 30 thŭn, djai yơh. Hăng jrao, hăng gun anai. Ngă hăng phơn, lĕ hơdip hăng Yuan, rơnŭk Yuan hrơi. Anŭn rơnŭk Yuan hrơi anai. Ih dưm dih wai, luč mơ̆. Ih dưm dih hăng đa, dŏp mơ̆. Ŭn nŭ ih, dŏp mơ̆. Rơmô ih ƀơ̆ng war đôč mơ̆, anŭn prai hĭ. Anŭn, tơ mơ̆ tơlơi hơdip lĕ. Lĕ Yuan trŭn nao kŏ mơjing, lĕ met wa khua mơtuan ta lĕ. Ƀing ngă bruă kơhnâo Yuan. Dŏ tui Yuan. Lĕ mơak yơh hơdip hăng Yuan, čem mă kơnơ̆ng kơ boh hlung ñu hơi. Pơ anăk ƀôn sang, čŏk čŏk hĕ yơh anăk ƀôn sang. Đĭ dih ƀơi lan thu ngă hma nao đŏng ƀing sô, mă krư̆, mă mơi, djŏp mă yao kơ, mă hal kơ. Anai kơ liat hĭ kơ, nao sang krư̆ čăm biăng hĭ kơ, mă yao kơ, tŭ krư̆ anăk kơ anai. Tui lĕ Yuan nao kŏ mơjing kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta. Lĕ mă yao kơ jah hma ta kơdư čư̆ lơkăm anŭn đĕ. Lŏn kơ dŏ, pơtâo kơ dŏ, keo kơ thâo čơnat đĭ. Pơ phung lan, ñu mŭk hĭ pơtâo tơ anŭn. Thưn ñu să čư̆, tơkeng čư̆ lơkăm. Mơ̆ 10 héc, 20 héc. Phă hĭ pơtâo kơ, mŭk hĭ keo kơ, mŭk hĭ čuah lŏn mă abih. Tơ mơ̆ anăk ƀôn sang ta lĕ, mơak tơ mơ̆ dŏ hăng Yuan. Lĕ anŭn ñu mŭk lĕ anŭn, lĕ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơ anai anŭn ñu brơi tơ lĕ lĕ ñu yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀuh ƀing đơ, ƀing nô ngă chủ tịch, ngă phó công an, tơ ngă bruă Yuan, ngă kiểm lâm, ơi ĕp sem lah, ơi mơjưh mơdơi wĕ, mơ̆ đăm mơ̆ Yuan lah. Hơi lĕ Yuan tao hơi lĕ. Hơi mơ̆ mơ̆ Yuan Hà Nội hă, dŏp bê hă. Công an, tơhan Tô Lâm, tơhan Tông Sô, tơhan Nguyễn Phú Trọng, dŏp bê. Ƀuh yơh, ñu ngă lĕ. Ơi lĕ công an tao lĕ, công an tơpă lĕ. Công an ƀơi yơh dŏp bê. Lĕ min ngă công an lĕ dŏ kơ ƀôn lan lĕ, ƀôn sang tơnap anŭn kơ đăm hră, kĭ hră anŭn kơ min lĕ. Anai yơh công an dơ̆ng hyu mă ƀôn sang lĕ, hyu čơgăn ƀơi hma lĕ, anai ƀơi tliê lĕ. Kiểm lâm anŭn thâo rông keo pơtâo anŭn kơ min. Kiểm lâm yơh phă hĭ keo. Yơh ih ngem lăm trương, jah hĭ hma dơ̆ng. Tơ ƀuh krư̆ mơ̆ Yuan ñu. Tơ mơ̆ krư̆ ôh, ngă kiểm lâm dŏ ngă mơ̆. Anŭn dah, Jrai ta soh mơ̆ đơ sĭt anai dah. Mă krư̆ ta, 5 thŭn, 6 thŭn. Phak hĭ prăk yơh anŭn. Ñu mlơi kơ anŭn. Tơ mơ̆ prăk phak ôh krư̆ kơ 2 thŭn, krah. Pơ ama ƀing, ih lĕ gơ̆. Sĭ ih dih hmâo mai gơ̆. Laih anŭn sĭ hĭ anŏ anăm sang gơ̆, mă hĭ lŏn gơ̆. Tla abih yơh, tla abih yơh tơmŏ krư̆ ôh. Tơm anŭn mơ̆ pơk sang tơ, rai abih yơh. Tơdah mă mlei lĕ, kâo hil abih yơh kơ anŭn yơh. Mă ču. Tơdah tơ ñu nao anai, rŭng răng bĕ ñu ngă. Anai hil kâo lĕ, kâo sĭ mơ̆ lŏn, kâo kĭ mơ̆ Yuan nao ƀơi anŭn. Ñu ngă chủ tịch lĕ brơi Yuan mŭt tŭk ƀơ̆ng plơi. Kĭ tơm pluh boh sang Yuan mŭt tŭk ƀơ̆ng ƀôn pôh, ƀôn pan, ƀôn kơting. Lĕ ta ngă anŏ bruă prŏng anŭn mơčiăng kiăng kơ anăk ƀôn sang ñu. Hlâo lĕ mă wơ̆t kĭ đuaĭ hĭ tơkeng ƀôn anŭn. Yuan dŏ hĭ Ƀuh hĭ ƀôn Tơčŭ gơ̆, ƀôn Čơtiê gơ̆, ƀôn Hai Hŏ gơ̆, ƀôn Sai gơ̆, ƀôn Tơkhă gơ̆, dŏ đeh pơ čư̆ adih. Hlŏm kơ Yuan dŏ hĭ tơ anŏ rơngiao anŭn. Lŏn ƀôn Tơčŭ gơ̆ anŭn. Ñu mơ̆ nao bồi thường mơ̆ hă? Ñu mơ̆ ƀu mơ̆ hă? Tơ mơ̆ đền bù lĕ. Yuan anŭn dŏ lui. Ñu mă lui, mplư mă. Tơlơi kâo mơthưr anai čang kơ abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Laih anŭn ngă đa đầu tư kơ mjing. Brơi ană čơreh bĕ mơ̆n prăk, dah mơ̆n mah, mơ̆n phơn, mơ̆n đu mơta yơh, anŏ brơi ôh, ƀơ̆ng yơh. Ñu hơsa lĕ tĭng dua. Dua anŭn tĭng pă. Dah prăk. Dah anŏ phơn. Lu mơta yơh ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Tơ ƀôn sang ta dŏp mă mơnŭ dah lĕ dŏp mă ôn. Ta đet mơ̆ ƀôn sang ta, đa bip. Krư̆ anŭn, 3 thŭn, 6 thŭn ñu krư̆. Pơ anai đa lĕ công an ƀơi anŭn lĕ khua ƀơi Hà Nội tơ ƀơi anŭn. Dŏp hĭ bia. Anŭn kâo mơthưr ƀôn sang ƀuh, công an dŏp bia. Tlâo čô ƀing ñu lah, đĭ ti jip lah, anai dŏp lah. Pơnah, phao ƀơi lĕ ƀôn sang ta anŭn khủng bố ñu lĕ. Pơ anai đa công an ƀu djă phao. Anai pơnah hĭ bia arăng. Dŏp hĭ bia arăng. Lĕ mĭn bia tliê lĕ. Mĭn kơ čim lĕ. Bia kơ thâo đĭ keo. Bia kơ. Lĕ čim kơ thâo. Yua ta lĕ đại học ƀu lĕ mĭn čim lĕ. Bia lĕ. Bia čang anai dŏp yơh. Lu lĕ dŏp bia kơ. Dŏp gơnam kơ. Anai tơlơi mơthưr anai kơ ană ƀôn sang ta ƀơi lŏn tơngư adih. Tơlơi mơthưr anai. Yua kơ mơthưr kơ bruă anŭn tơlơi truh anŭn lah. Wơ̆t kơ tơlơi truh lĕ. Lĕ anŭn kơ met wa khŏm tuan ta, pơ čar Mi čar Prang. Hmâo tơlơi gum gôp sa pran sa jua, nao pơ anăp tih lăng wĭt anăp plơi pla ta. Tơlơi truh mơ̆ng lơ 11 blan 6. Laih anŭn thâo đĭ nao pơ anăp tih kwưh rơkâo kơ ƀing tông tao, laih anŭn ƀing gơi kơhnâo, ƀing UN Liên Hợp Quốc, quốc tế, ñu mơkra mjing brơi. Čang kơ hmâo tơlơi hơdip mơda ta hrup hăng đưm đă ră hlâo adih, mơ̆ng met wa khŏm tuan ta hlâo adih. Anŭn yơh tơlơi kơwưh anai, čang kơ tar ƀar mơnuih lŏn ala. Ƀuh yơh Yuan ngă kơ ană čơreh ƀe ta. Rơngot hning yơh. Ruă pran jua yơh. Ƀlĕ êm ta yơh. Samơ̆ đưm met wa khŏm tuan ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Yua mơi lĕ tơlơi lĕ anai, yua lĕ tơlơi pơhiăp anai hil kơ ƀing ih hă. Mơi čang kơ ih nao hlâo, ƀuh lŏn hlâo. Thâo lăng wĭt kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, dŏ amăng tơlơi tơnap. Wơ̆t kơ ƀing dŏ amăng sang krư̆. Mơ̆ng đưm dih. Truh ƀing anai mă ƀing mrâo anai dơ̆ng, ƀing Krač hơi, ƀing Ama Tương hơi, ƀing Ama San hơi. Lu lu yơh. Ƀu ƀuăn kŏn dơ̆ng. Laih anŭn yơh ƀing Ama San anŭn gah anŏ Krông Pa dih anŭn, abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta hmâo pran jua, hmâo tơlơi gum gôp, thâo hluh brơi, hmâo ană kơ, hmâo tơlơi nao gum djru ba, nao lăng ba, laih yơh anŏ ñăm hnai kơ anŭn. Ta lĕ hmâo lĕ brơi mă sa hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap, samơ̆ ih ƀu ngă ôh anŭn anai thâo hmâo lĕ, anai thâo jing lĕ. Ih hmâo pran jua sa ai hrŏm hơbĭt, ih gum gôp. Sa thun hmâo brơi wơ̆t, dua wơ̆t. Hmâo čem rông ba, lăng ba, kring ba, mơtŏm lăng ba. Đơ ƀing đa lĕ đaŏ anŭn, tui tui hăng Yuan kĭ anŭn. Ƀing ñu anŭn ñu tơhual laih, jrôk lan laih ƀing ñu. Brơi ñu mplih dơ̆ng. Laih anŭn ană plơi pla ƀing ƀôn sang ta dŏ thâo hluh thâo mĭn anŭn gum gôp neh rai, hmâo pran jua. Thâo gum djru, thâo mơtŏm blang. Lăng ba yơh, kring ba yơh. Đăm pơ̆i lăn anai, đăm pơ̆i lăn adih yơh. Ih lĕ Đêga anai. Ƀing Đêga dŏ tui hluai ƀing arăng mơ̆. Đêga ih kơ Đêga mơ̆. Jing jai ñu plư anai anŭn, ñu ngă ih kơ ƀing dŏ ngă tơnap anŭn. Pơ abih ƀing anŏ ta ngă tơnap anai, ñu pơrŭt kơ ih mơ̆n. Tơlơi anŭn kâo pơtă anai brơi kơ abih bang met wa kâo mơduôn. Ƀơi ala lŏn tơpơngư dih. Brơi ih thâo min, thâo răng, thâo ƀuh hơdră Yuan ngă kơ ta. Ñu lĕ hmâo, hmâo ôh Yuan. Hmâo tơ̆ng kăng đơi jai ñu lĕ ƀu hmâo, ƀu hmâo anŭn ăt hmâo mơ̆n. Ñu lĕ không có, là có mơ̆n. Có anŭn, có anŭn hlâo mơ̆n Yuan ngă kơ ta. Ih ƀuh dram gơnam ta. Dah kơtor ta, dah ƀuai ta, dah rơmô ta, dah ŭn nŭ ta sĭ. Yă ta tha tơm anŭn tơ 6-7 triệu ta tơña anŭn. Ñu 4 triệu dih, 5 triệu dih. Ih ƀuh ñu anŏ kŏk ñu, mơ̆ tơ 150, ñu lĕ 150 hlâo yơh. Rơbŏk ñu 150, 150 hlâo yơh. Ñu ƀơ̆t mơ̆, mơ̆ ƀơ̆t tơ anai anŭn 500 đồng. Anŭn, 150, 99 đồng. Ih ƀuh ñu ngă pơtơnap ta. Ih anŭn anŏ tơlơi ñu ngă. Tơm dram gơnam ta hmâo đĭ sa mơta ôh tơlơi ñu ngă. Laih anăk mơnuih ta phă pơrai pơjing anai abih yơh, ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai lŏ abih mông kâo bơni kơ abih bang ană ƀôn sang plơi pla. Khŏm pơmĭn, khŏm pơñen lăng duah hơdră Yuan ngă kơ ta. Phải thâo răng.